Sçili, Sçili! bravo povratta idela sa provai edal guarda lotta guarda lotta guarda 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 bravo ajde i gore ajde mačar još više vuki dođi dođi evo evo još bravo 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 lota lota podrš kaki bravo spolje od gola spolje ajde perke bravo gore perke dođi bravo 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 bada bravo gore dreje brade gravo gravo ko brade brade Non si è pronto, non si è pronto. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 S Può che mi sono? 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 Allo! Rieca, stalo è Milošev, odigravi ciò. E, voi! Dabrò, venite su voi! Mi sono? Scusi, Scusi! Scusi, Scusi! Uroša, u zid! Uroša, u zid! Dunac, u zid! Dunac, u zid! Dunac, u zid! Na prste, na prste! Ne pomenai! Ne da skraći! Ne razbara! Ne oci, spole! Spole! Ne ida! Pomeramo i zida! Dođi, vole! Dođi, vole! Idemo dalje! A no! Idemo dalje! Scusi, Luca! Spore, Minja! Scusi! Scusi! Dalje, dalje, dalje! Scusi! Scusi! Scusi, Scusi! Scusi! A presto! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.